Ah, habis makan mie, jeruk ada, kurang nikmat tuh gimana hidup. Makan jeruk makan mie enak kali ya. Enak. Asin, asin. Datang mah assalamualaikum kayak apa ke lo? Kagak ada sopan-sopannya. Hah? Kelupaan gue, Me. Ngopet ini gue. Kenapa? Iya kan, bocah-bocah pada bawa wadon, we, Bak. Terus lu mau itu gimana? Nah kalau gue siang malam lari ke dower. Lu tau kan dower yang bibirnya begini? Tuh. Malah rambut Iya. keriting kayak bocah sono. Sekarang lu mau bagaimana dah? Hah? Iya, Pak. Wadon. Lu mau wadan apa gimana? Nih gue mau muluk-muluk bocahnya. Kalau yang misalnya yang pantatnya gede, yang ada napasnya. Lu nyari yang pantatnya gede, Iya, yang ugal egol. iya. Ada gue yang begitu mah. Serius lo? Ada. Di mana? Iya ada dah pokoknya. Yang penting ada ininya. Serius? Iya, Ya, serius. Kalau itu mah gampang dah. Kita omongin. Yang penting bisa dipakai. Pasti itu ya. Ya. Iya. Ini sini sini. Bener ora? Ya bener. Kantor gua. Lu kan nyari yang pantatnya gede. Iya. Yang bisa dipakai. Iya. Yang ubel-ebol begitu. Yang jalannya Iya, gua ngerti Gitu. dah. Heeh. Iya. Sini. berapa duit? Sekarang lu punya berapa duit? Ya duit mah gampang dah. Sini Kita dulu omongin. sini sini. Gua belum bayar mie dari kalian. Nah, mie berapa sih? Yaudah cepetan, ada berapa? DP dulu ya. DP dulu lah, yang begitu mah lu mintanya kan yang bagus. Iya, motor gak sih DP? Ayo, Iya, biar bagian lah sini. DP dulu nih buat bayar mie doang sama tuh. Kocak. Itu mengigolnya ke samping doang. Ah, Gak kanan gampang kiri, itu. lu mau. Ntar kalau udah ketemu, gua tambahin. Gocap lagi tuh, gocap lagi sini. Gocap lagi. Sama temen Lu gua. mau dapet kagak? Sama temen gua hitung-hitungan. Yang penting Nih. bisa dipakai. Gua DP dulu Iya. cepet ya. Kalau begini kan enak, ngegol kanan, ngegol kiri. Iya. Kalau satu ngegol ke kiri doang mau lu. Nah, Enak ngegol ke kiri doang mah. Gampang, terus umer mie lu. Buruan. Pak, mie Pak nih. Temu buat bayar mie. Pak mie Pak nih Pak. Untung gua kemari. Jadi dapat tuh wadon gua. Cuma duit gua cepet telap buat bayarin bocah mie. Set, tamat nih nak babak. Mana nih? Gue liat deh. Hah? Ngapain? Lu? Iya. Kata bapak lu nyari itu. Yang wadon yang matanya gede. Iya. Yang ini berarti ya, belah ini ya? Gue liat jadi cepet. Iya, yang ini berarti ya. Apaan emang? Menila. Lah ke Manila. Lah kata bapak kan yang wadon yang matanya gede. Ini nih gua nih. Ih, bukan gua mah. Nih, Lah ke Manila. kata bapak yang penting wadon, matanya gede. Tapi wadon orang gua mah. Ya, udah salaman. Tadi bapak kasih gua duit, gua gocap. Ya, elah. Lu udah pakai. Pakai deh. Pakai.